Karbi Farmers Association Dongmukak aro atum Rasinja Aklam along pining lethot tame Karbi Zonal Festival katalon pon mesen nangji pura kapangthir asai kedeng pon. Kedamtang Chiti niphai 22 arni Karbi Farmers Association Dongmukak aro atum patirpi ponsi Dongmukak Rasinja Aklam along kevangji Phre chiklo niphai 13 pen 15 arni an Zonal Karbi Youth Festival katalon ponji adim along kapangthir asai deng pon. Bangso kapangthir asai kedeng pon ahut Karbi Farmers Association Dongmukak aro amaiphu Chong Teron, kongchunbang Minarson Phangcho, dunmaiphu Sonsing Bey atum pen danglok penang an klembangphu bangphi atum ta chetodun rintisi ZKYF katalon ponji ahongjai lapen thengpi arong along anta saini vit ponsi kapangthir asai mesen pen keklem pachun ponlo. Rasinja Aklam along aningkanvang ason thakthaksi pining lethot ta kevangji Zonal Karbi Youth Festival katalonji ahut kecheng pen kejut arni anta kacherap chetu pidunji pusi Karbi Farmers Association Dongmukak aro atum pen ningje pon. Tum Dongmukak KFA head branch pen dak Rasinja Aklam along saini kevit asai deng ponlo. Aningkanvang ason thakthaksi penang lethot ta nelitum puthot cherap unthulo, lasi non kevangji anta nelitum cherap dunji aphansi bor-i ponpo. Kardom. Aningkanvang ason thak penang aningkan lethot sitame nelitum dak Tekelangjun Rasinja Aklam along ingdeng 28 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along nelitum pini Karbi Farmer Association ahin pen nelitum kechengsi nelitum colour kipi saini kevit lahai saini atum deng ponlo lapen ke ason thaksi nelitum aningkanvang kevang hilang asengkan along sitame nelitum Karbi Farmer Association pen nelitum cherapdun bom chetodun bomji lapen ke nelitum pini dak nelitum Farmer Association det ta kali, dak nelitum Tekelangjun Zonal Committee atum sitame secretary do lapen president, vice president ado lapen office secretary ado, alanglitum sitame nelitum along kecho ason sitame ison sonni nangrapdunlo lapen alanglitum sitame nelitum along pini akam keklem along inut banghini atum alanglitum chetodunlo. Dongmukak pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.